berada di Merak, Banten. Kita akan menuju Bundu, Lampung, spot mancingnya. Sementara kita mampir beli umpan. Kita mancingnya rame ya, bertiga. Spot Pulau Mundu ini berada di sebelah utara Cilegon, Banten, dan berdekatan juga dengan Lampung. Kita berangkat dari Jakarta sekitar jam 5 sore, akan menuju Merak, Banten. Dari Pelabuhan Merak, kita membutuhkan waktu sekitar 3 jam untuk mencapai spot ini. Lama kita udah sampai di spot kita, nyari ikan gede. Kalau nggak ada ikan gede, ikan kecil juga nggak apa-apa. Teman-teman, bos, tenang. Apa namanya? Ini si ebek tuh, Mas. Ebek. Merambe. Kue. Merambe. Angkat om. Mantap. Apa namanya? Peto om, kalau ngelilin. Oke. Bus. Cikaci. Belum. Terus. Dikit lagi. Pegang mas, pegang mas. Apa namanya? Kaci-kaci.
lilin. Selamat nikmati tarikannya. Siapa tahu seperti ini kali semua. Awas, terus. Kampung. Dari tadi ya. Kaci-kaci. Sama kaci-kaci. Sama lagi. Kue pentot. Kue pentot. Kue. Kue. Kerapu. Selamat ya. Lama karena kita udah lapar, kita mau bikin pindang dari tangkapan yang tadi. Ayo kita ke belakang bikin pindang. Direbus apa digoreng? Ini om saya ya pindah. Di sayur pindang. Iya. Namanya kenapa yang Kaci-kaci. kaci-kaci? Itu yang orang bilang kaci-kaci ya? Iya.